Sí, escuchemos buena música ahora. Oh, sí, esta me encanta. Oye, este auto es genial, Jenny. Es el auto de entregas de la pizzería de mi papá. Me hace oler a pizza. ¿A dónde quieren ir? No lo sé. ¡Oh! ¿Podemos pasar por la Gran Rosquilla? ¿Ese viejo lugar? Cielo, se ve aburrido. Pero es donde Lars trabaja. ¡Cállate, Steven! ¿Necesitas agua? ¡El salón de juegos es genial! ¡Vayamos allá! Le he ganado esos juegos casi 3 millones de veces. ¡Oh! ¡No puede ser! Sí, yo también. ¡No puede ser! ¿Hablas en serio? Estaba exagerando para quedar bien. Aprecio tu honestidad. Oye, Buck, ¿ese no es tu padre? ¿Otra razón por la que deben reelegirme? ¡Amo los bebés! Aquí tenemos un bebé. Voy a besarlo. Me gusta su política con los bebés. Pues nunca me ha besado así. Eso es duro, hermano. No tanto. El que mi papá no me haya besado me hizo quien soy. Ya sé a dónde iremos. Vamos a la boca del hombre muerto. ¿La boca del hombre muerto? Es un lago donde murieron personas. O se parece a una boca. Olvidé el motivo. Boca del hombre muerto, aquí vamos. ¡Me parece que es genial! Ya llegamos. Oh. ¿Saben qué? Este lugar puede parecer genial, pero en realidad no es tan bueno como creen. ¿Por qué no vamos a divertirnos tranquilamente en la playa? Steven, no seas tonto. Visitemos el lugar. Sí, vayamos. Vamos. ¡Oh! La cinta policial. Cinta policial. Vamos. Yo soy libre siempre. ¿Quién se zambullirá primero? Me quitaré esto. ¡Lars! ¡No lo hagas! ¡Es peligroso! Steven, ¿tratas de asustarnos? Estás creando la atmósfera. Eso me gusta. ¡Esperen! ¡No soy tan lento! Oye, viejo, ¿qué estás haciendo? ¡No! Steven, ¿qué te sucede? ¡Qué asco! ¡Oh, no! ¿Qué está pasando? Es un musgo mágico que mi madre plantó aquí. Espera, ¿tu madre? ¡Resistan, chicos! Lars, yo sé que debemos hacer... ¡Todo es tu culpa! Sabía que si algo salía mal hoy sería por ti. Ahora nunca podré ser amigo de ellos. Todo por culpa de tu extraña madre. ¿Qué sabes tú de mi madre? ¡Ni siquiera yo pude conocerla!